Ennemuiste elas vapper rüütel Sir Richard üksinda suures lossis. Sir Richard oli julge sõjamees, ent loomu poolest oli ta uhke ja kõrk. Tal polnud sõpru, kes tal oleksid lossis külas käinud ja tema elu oli väga üksildane. Ühel päeval tagus keegi vastu lossi väravat. Lase mind sisse, hüüdis tõrre hääl. Ma olen punane rüütel. Sir Richard avas värava ning talle avanes vapustav vaatepilt. Värava taga seisis punases raudrüüs mees. Sir Richard oli küll pikka kasvu, aga too mees oli veelgi pikem. Ta oli nii pikk, et vaatas Sir Richardile ülalt alla. Punasel rüütlil oli punane habe ja punased juuksed ning isegi tema silmad tundusid hõõguvat punaselt. Mine eest, Sir Richard, ütles punane rüütel lossi hoovi astudes. Mulle meeldib see loss. Võtan selle endale. Ei lähe läbi, hüüdis Sir Richard ja tõmbas mõõga välja. Ma kutsun sind duellile. Kui võidad, saad mu lossi endale. Kui aga kaotad, pead lahkuma ega tohi enam kunagi tagasi tulla. Olen nõus, ütles punane rüütel ning paljastas oma suure punase mõõga, mis välgatas halvaendeliselt. Rüütlid ristasid mõõgad. Sir Richard ei olnud kunagi varem võidelnud kellegi sellisega nagu punane rüütel. Kõik tema mõõgahoovid põrkasid rüütli punaselt turviselt tagasi. Ehkki punane rüütel oli kogukas, oli ta väga kiire. Sir Richard võitles vapralt, ent ikkagi lõi punane rüütel Sir Richardil viimaks mõõga käest ning virutas ta pikali. Sir Richardil polnud valikut. Ta pidi oma armastatud lossist lahkuma, ega tohtinud kaasa võtta midagi peale seljariiete ja mõõga. Väsinult ja kurvalt komberdas ta metsa, mis laius lossimehe jalamil. Päev päeva järel rändas Sir Richard mööda metsa. Ta magas puude all ja tema padjaks oli kivi. Peagi kulusid ta riided auklikuks ning tema nägu läks kõhnaks ja kahvatuks. Ühel päeval, kui Sir Richard oli just kogunud endale söögiks pisikese kuhja pähkleid ja marju, kuulis ta kedagi lähenemas. See oli räpane vana kerjus. Palun, anus kerjus, kas te jagaks minuga oma toidupoolist? Sir Richardil oli kerjuses kahju ning ta jagas vaese mehega oma toidupiskut. Tänan teid, ütles kerjus. Hakkame koos rändama. Sir Richard oli nõus ning peagi selgus, et metsast oli palju lihtsam toitu leida, kui seda otsiti kahekesi. Mõne aja pärast leidis Sir Richard ja kerjus ühelt lagendikult hobuse. See oli toredaim ratsu, keda rüütel oli eales näinud. Hobuse karv oli valge ja siidjas ning ta hoidis oma pead uhkelt püsti. Kuid hobuse esijalg oli haavatud ja ta lonkas. Sir Richard rahustas hobust temaga vaikselt rääkides ning sidus siis loomajala oma riiete küljest rebitud nartsuga kinni. Tule meiega kaasa, ütles ta hobusele. Me hoolitseme sinu eest. Sir Richardile meenusid hobused, kes tema tallis olid elanud, ja ta soovis, et oleks nende eest paremini hoolt kandnud. Nüüd ma tean, mis tunne on olla külmas ja näljas, mõtles Sir Richard. Päevad möödusid, hobuse jalg hakkas paranema ning peagi kappas ta rõõmsalt ringi ja nakitses rohtu süüa. Ühel päeval olid Sir Richard, kerjus ja hobune parajasti teel läbi metsa, kui kuulsid meeleheitlikku mööret. Sir Richard läks hääle suunas ning nägi suurt pruunkaru. Mõmmiku käpp oli püünisesse kinni jäänud. Karu pööras pea Sir Richardi poole ning rüütel nägi looma silmist nii suurt valu, et ta ei saanud teisiti, kui pidi teda aitama.
Ettevaatlikult lähenes Sir Richard karule. Karu ei püüdnud rünnata, urises vaid valjemini. Sir Richard kangutas püünise lõugud täiesti jõust ning vedas need laiali. Karu tõmbas käpa lõksust välja. Heitnud rüütlile tänuliku pilgu, pantsis ta sügavasse lahande. Selle julma püünise pani siia kindlasti punane rüütel, ütles Sir Richard kerjusele. Kui ma vaid saaksin ta alistada ja oma lossi tagasi võita. Võib-olla et saategi, ütles kerjus. Olin vanasti vägev võlur, enne kui punane rüütel mult kogu mu vara välja pettis. Minus on endiselt pisut võluväge alles. Kerjus võttis Sir Richardi vana mõõga ning luges sellele mõned isevärki sõnad peale. Mõõk hakkas tontlikul väel kumama. Nüüd läbistab see mõõk punase rüütli raudrüüd, ütles kerjus. Uue lootusega võttis Sir Richard valge hobuse turjal ette pika rännaku oma lossi suunas. Kohale jõudnud prõmmis ta vastu väravat, nagu oli kunagi teinud punane rüütel. Punane rüütel, hõikas Sir Richard. Kutsun sind välja. Tule võitle minuga. Punane rüütel avas värava. Sir Richard ratsutas lossihoovi ja lahing algas. Punane rüütel oli kiire, ent seekord oli Sir Richard ratsa ning hobune oli punasest rüütlist väledam. Sir Richardil õnnestus oma võlumõõgaga punasele rüütlile mitu vägevat obadust virutada. Just siis, kui juba paistis, et Sir Richard hakkab võitma, tõstis punane rüütel ühtäkki käed ja luges mõned võlusõnad. Sir Richard kukkus hobuse seljast maha. Nüüd ma tapan suu, hüüdis punane rüütel ja tõstis mõõga, et Sir Richardil pea maha lüüa. Aga enne, kui punane rüütel jõudis mõõga langetada, lõi miski suur ja pruun ta jalust maha. See oli karu, kelle Sir Richard oli püünisest päästnud. Kahekesi koos peletasid Sir Richard ja karu punase rüütli lossist minema. Karust sai aga nagu võluväel rüütel. Punane rüütel moondas mu karuks, seletas ta. Nüüd oleme tema needusest igaveseks pääsenud. Niimoodi sai Sir Richard oma lossi tagasi. Ta kutsus ka rüütli, kerjusvõluri, enda juurde elama. Valge ratsu sai koha lossi soojas tallis ja nii palju heina, kui ta vaid süüa jaksas. Oma uute sõprade seas polnud Sir Richard enam kunagi üksildane.